tere! Head aastat ka kõigile. Head aastat. Kuna aasta hiljuti sai just otsa, siis mõtlesime, et teeme sükse kokkuvõtta video siis headest ja halbadest asjadest eelmisel aastal. Ega muud ei olegi, ma arvan, et tuleb süke üsna aus video, mis meil mõtted olid ja ega muud hakkame pihta siis. Kuna me oleme ikkagi süksed, tahame positiivse noodiga lõpetada, siis vist alustame negatiivsetest asjadest. Ma alustan siis kõigepealt omaga ja siis me täiendame teineteist või vahepeal osad asjad on samad ka. Minu siis kolmas koht negatiivselt oli kindlasti 2 väga tugevat haigust. Üks siis oli septembri lõpus, kui ma sain Covidi ja ma olin tõesti 3-4 võib-olla isegi rohkem päeva täiesti audis palavikuga. Ma ei suutnud mitte midagi teha, ennast liigutada. Õnneks see nüüd väga pikalt jäänud vinduma, aga ikkagi 2 nädalat ei saanud teha neid asju, mis ma tahtsin ja olin väga läbi. Lisan siis siia samma kategooriasse ka veel paali või tähendab siis teada-tuntud paalipelli, mis minul tõesti hittis väga tugevalt ja ma olin, ütlen, et põhimõtteliselt 2 kuud kokku, kus keha midagi ei omastanud, kõhus oli kõik sassis ja see võttis nii palju energiat ja ma olin nii tühi kevadel, nii et see oli siuke väga tugev ja raske selles mõttes haigus, kui saab selle kohta öelda, sest see tõesti tõmbas mind täiesti tühja. Minu siis kolmas koht läheb Moona põlveoperatsioonile, sest see oli siuke väga vajalik operatsioon ja kokkuvõttes ma olen väga õnnelik, et me selle tegime. See lihtsalt see OP järgne aeg, see oli nagu nii pöörane, nagu ta on koer. Sa ei tea, nagu, kas tal valutab, kas tal on nagu halvasti, et jah, see oli selline paras katsumus. Ja. Aga mina panen siis selle sama jutu, mis kõik Karna rääkis teisele kohale, sest see oli, kevad oli nii, selles mõttes oligi raske aeg, et endal oli jama ja pluss oli Moona ka väga halvasti ja ta taastus okeilt selle lõpuks ära, aga see kõik, ta oli ka mingi ikka mõned päevad oli ikka väga audis ja oli väga raske teda vaadata, nii et see oli võib-olla meile vaimselt hästi raske. Sest kui me operatsioonilt ta tõime, ta käis Viljandis operatsioonil, siis see oli esimene aeg, kus me saime. Me jõudsime koju Tartusse ja ta lihtsalt tegi nii hullu häält, ta lihtsalt karjus üle terve kvartali lihtsalt nii kõvasti, et ma ei saanudki aru, et mis tal juhtus, kas tal on valus, kas mina tegin kuidagi süles, hoides talle kuidagi haiget või see lihtsalt jah. No, et ta ärkas üles, et oli nii hullude rohtude all, et ta oli lihtsalt segaduses. Aga ma arvan, et minu teisele kohale läheb kindlasti mu jalavigastus, sest mulle väga meeldib joosta ja ma tunnen kuidagi, et see on nagu vaimsele tervisele väga nagu tervislik. Nii et ma ei saanud seda nagu päris pikalt teha ja pidin hästi tasakesi nagu jälle jooksmas hakkama käima ja nagu võtma siis nagu ikkagi mitu steppi tagasi ja käisin füsio juures ja sain sealt mingeid harjutusi, nii et ja see ma arvan nagu mõjus natuke kehvasti. Number 1 mul oli aasta lõpp, mis igat moodi oli väga keeruline. Viimasel ettevalmistusperioodil enne talve vahetult tekkis mul mingi kanna-kõõluse vigastus. Sain küll enam asjad ära teha, kõik läbi suure valu ja ikkagi ta pärssis mingit trenne päris palju ja segas kogu aeg ja siis ilgelt käis närvidele, kui võib nii öelda, et suurt ta võib-olla midagi ära ei võtnud, aga hästi keerukas oli, kui sul kuu aega on mingi kannaga midagi täis mahus teha ei saa. Ja siis ongi, lisaks oli see kuidas hooaeg algas, väga sassis oli eriti hüppemäel, mis oli ka natuke anomaalia ka, et miks see kõik nii juhtus. Ja lisaks veel sellele see kukkumine rugal, pöidlavigastus, nii et ma ütlen, et ei olnud väga meeletult suured asjad, mille üle väga viriseda ja nuttasin, aga lihtsalt need kõik kokku, et see kuidagi aasta lõpp oli kuidagi maru negatiivne ja selles suhtes ongi tore nüüd, et see aasta lõpp sai läbi ja uuel aastal paremini. Ma arvan, minu top 1 on see, et nagu Kristjan ütleski, et see aasta lõpp oli täiesti meie mõlema jaoks päris kohutav, siis minu vaimne tervis tegi ka täiesti, sõitis lihtsalt allamäge, et ma ei maganud öösiti, ma olin mingi päeval kogu aeg üleval, ma olin hästi ärev. Ma arvan, selles, et ma ei maganud öösiti, tekkis ka hästi suur emotsioonide siuke kõikumine ja samas ka ma arvan, et see füüsiline keha, et ma ei saanudki nagu nii palju trenni teha, kui ma tahtsin ja siis nagu see kogu kompott kokku oli siuke päris mõnus, et ma enam ei taha seda. Aga nüüd on selles suhtes parem. Ja selles suhtes küll. Ma mäletan, et mingi periood oli see, et ka ise enam normaalselt magada ei saanud, siis ma nägin, kuidas sa strugglesid ja siis oli endal ka juba siuke ärevus, nii et ühesõnaga see aasta lõpp saab kindlalt negatiivse number 1 tiitli. Algus oli ikkagi päris positiivne. Jah, täpselt. Aga aitab nüüd
nüüd nendest negatiivsete asjadest ja lähen positiivsete asjade juurde ja alustame siis jälle altpoolt ja tõuseme sinna ülespoole, et ma arvan, et number 5 ma panen ikkagi Bali reisi. See oli mega äge, vaatamata millele ma just ennem rääkisin. Me tegime seal väga ägedaid asju, saime ringi trippida, sain surfi proovida esimest korda, toidud olid mega head, inimesed olid väga ägedad, nii et kindlasti oli üks väga meeldejääv reis. Ja ma arvan, minu top 5 on Bali reis, et tõesti, et see reik, kuhu me kindlasti tahame kunagi tagasi minna ja seal tõesti, no nii mõnusalt võeti vastu. Ma arvan, et jätkan mina siis reisi teemal ja lähme siis otsaga Malagasse, kus me käisime septembri lõpus. Miks ta nii äge oli kindlasti see, et ma tulin just oma haigusperioodi pealt ja see oli nagu nii vajalik reis. Sai päikest, sai sooja, ilm oli väga mõnus, oli mõõdukalt kuum, tuult oli, mis tegi selle olemise väga heaks seal. Meil oli väga äge hotell, üldse see vibe oli seal väga mõnus ja kõik see Malaga ja Marbella, need Old Town ja kõik need, ma arvan, et sai siukse väga positiivselt üllatust. Ma arvan, et siis ma olen Hispaanias varem ka käinud, aga kuidagi see koht tegi nagu väga mõnusa sõnaga meenutama seda. Minu 4. koht on kindlasti laager, kus ma suvel käisin, sellepärast, et mu sõbrannad olid seal. Ma ei saa öelda, et see laager oli nagu laager, kuhu ma läheksin tagasi, sest see minu arust see hinna ja kvaliteedi suhe ei ole balanssis, aga jah, see, et ma sain oma tüdrukutega koos olla, me saime trenni teha seal koos, et see oli väga äge. Ta oligi nagu siuke treening ja mingi veits mängulaager või siuke nagu tegelikult oli ikkagi treeninglaager, jah. Ja need olid nii toredaid mänge ka siin mängist, ma vaatasin. Okei, läheme 3. koha juurde siis ja 3. kohaks panen mina, ma arvan, sportlikus mõttes üleüldiselt selle, et tegelikult mu suvi ettevalmistus läks väga ladusalt ja peale selle, et nagu alguses ja siin lõpus tagasilöök oli, aga just see suvel ja kõik see suvine toimetamine läks mul väga edukalt tegelikult ja ma pole vist ammu nii puhaste paberitega suve läbi tulnud, nii et võib-olla siis see ongi see koht, et miks nüüd siin aasta lõpus hakkasid asjad veist logisema, et vahepeal hakkas liiga hästi minema, et ma ei tea, igal juhul jah, kogu see suvi tegelikult oli minu jaoks treeningu mõttes nagu väga hea ja produktiivne. Minu 3. koht läheb Hispaania reisile. Kui ma ütlen, et miks Bali jäi kaugemale, sest see kliima lihtsalt, et ma ise naudin rohkem sellist natukene jahedamat kliimat kui kuskil olla, et ma ei peaks mingi 24/7 lihtsalt digistama, et seal oli nii mõnus tuuline, õhtul said mingi jakikese peale visata ja siuke, imeline reis oli lihtsalt. Jah, täiesti nõus. Aga teine koht minul, seda oli väga raske panna, sest ta on nagu elulises mõttes võiks ka esimene olla, aga lihtsalt võib-olla panen teise koha peale sellepärast, et ma ei teagi, miks. No seal teise ja esimese kohal ma ütlen väga suht vahet ei ole, aga igal juhul läheb teiseks kohaks see, et Carmen ja Mona kolisid Norra lõpuks. Minu jaoks on ikkagi, see oli nagu meeletult, see võttis minult nii palju stressi ära, see võttis nii palju planeerimist vähemaks, et see koosolemisaeg ma pole vist saanud ühtegi suve nii palju suhtest vist koos olla kui see suvi ja see oli nagu fantastiline. Loomulikult on alati sellel ka negatiivsed mõjud, võib-olla siis natukene Carmenile, kes tundis, et ta natukene läks oma tegemistes, andis järgi ja ma nägin ka seda ja nagu ta rääkis võib-olla vaimse tervise poole pealt, võib-olla see mõjutas ka teda päris palju. Jälle, millest õppida ja ma arvan, et järgmine aasta saame kindlasti mingid muudatused sisse tuua ja kuidas seda paremini lahendada, aga jah, et see, et Mona ja Carmen on siin olnud, see on nagu minu jaoks hindamatu väärtus. Ma arvan, et teiseks kohaks. Pagan, see on raske. Ma mõtlen, et mu sünnipäev oli väga tore, aga samas Kotep MK emotsioonid olid väga toredad, nii et mul on rohkem neid kohti vist jagada. No sa võid kokkuvõtlikult siis... Okei, ma ütlen siis, et tegelikult ikkagi mu sünnipäev, kuigi Kristjanit ei olnud seal, aga ta ikkagi tegi selle kuidagi väga eriliseks ja see vist jääb nagu eluks ajaks meelde. Top 2. Ja ongi, et ega ma pole, see on nii kurb öelda, aga ma pole ühelgi Carmeni sünnipäeval saanud koos olla temaga, mis on nagu super kurb, sest alati ma olen Seefeld MK ja ma ei saa lihtsalt sealt ära tulla, kuna tuleb võistelda ja ma arvan, et seda on raske aru saada, aga ma arvan, et Carmen on sellest väga hästi aru saanud ja ma ütlesin, et kui ma kunagi sporti enam ei tee, siis ma teen need aastad talle tagasi nende sünnipäevadega, nii et on mida oodata, ma loodan. Aga liigume siis sujuvalt number 1 juurde ja nagu Carmen natuke mainis ka, siis tegelikult
selleks on siis pigem see hooaja algus just sportlikus mõttes ja üleüldiselt elus. Midagi oli hästi tore ja positiivne ja kõik need OTP-MK, see, mis seal, millised emotsioonid, milline rahvas, tegelikult milline ilm. Et kõik need kuidagi tegid, no see jääb eluks ajaks meelde, lihtsalt seda ei anna mitte midagi ületada sportlikus mõttes, siiamaani vähemalt. Just see emotsioon, et tegelikult neid poodiumi kohti mul tuli 5 tükki seal lühikese perioodi jooksul ja hooaja lõpp läks väga-väga hästi, aga ikkagi need on nagu nii erilised, et saad vahetud emotsiooni jagada kaasaelajatega, perega, toetajatega, et see on tõesti midagi nii erilist ja ma arvan, see kindlasti ei lähe kunagi meelest ja istub südames ja hinges ikkagi väga-väga pikalt. See oli see top 1, jah? Yeah. Minu top 1 oli... Ma arvan ikka... Ma natuke kahtlen, sest ma ütlen, nagu sa ütlesidki, et siin oli nagu see nagu... Nii palju oli sellest ka nagu minule vaimsel tervisel nii palju nagu negatiivset, aga samas see eelmisel aastal siis ma sain Kristjaniga nagu nii palju koos olla, et ma arvan, et see ikkagi tegelikult nagu on sellest halvast nii-öelda üle. Et ma arvan, see on ikkagi nagu minu top 1, et ma sain rohkem sinuga aega koos veeta. Nagu ma ütlesin ka, et mul oli nagu väga raske seda liigitada. Võib-olla sellepärast ma panin ta teiseks, oli lihtsalt see, et on natuke siuke bittersweet. Et seal on nagu, ma tunnen, minu jaoks oli seal nii palju nagu, mitte midagi negatiivset, aga samas, kui ma näen, et Karmen natuke nagu vaevleb selle all, et tal on nagu oma elu natukene jälle keerulisem, siis see kuidagi võttis minult ka seda rõõmu vähemaks. Aga ma arvan, et see on normaalne ka, et elus, kui teine ei tunne ennast nii hästi, siis see ei ole päris nagu see, mida me võib-olla ootasime, aga nagu ma ütlesin, mõtted järgmiseks aastaks või nüüd selleks aastaks, mis juba käes on kindlasti olemas ja üritame seda asja parandada, nii et kokkuvõttes jah, need olid meie õnnestumised ja siis mitte nii õnnestumised või raskemad ajad ja tahtsime lihtsalt sükse kokkuvõtva video teha ja jagada teiega ka, et kuidas asjad elus siis võib-olla reaalsus olid, mida võib-olla kogu aeg ei näita ja ei räägi nendest. Kokkuvõtteks saamegi öelda, et aasta algus, juba 5 kuud, mega ilus, väga-väga hea aeg ja ülejäänud läks. Lõpp oli struggle. See oli struggle, see oli lihtsalt survive imine elust nagu läbi, et jah. Aga kokkuvõttes ongi elu vist. Et oleks väga raske või väga imelik istuda siin ja öelda, et kõik oli super, nii et seda vist ei juhtu üheski suhtes, üheski majapidamises, et kõik oleks stabiilselt hea, aga võib-olla lihtsalt mingid hetked olid need üles-alla, liiga alla ja no liiga üles ei saa öelda, aga liiga alla vahepeal. Aga jah? Meil on hea meel, et see 2024 on läbi kastas. Aasta lõpp vähemalt, see ka aasta algul täpselt tahtsin öelda, et see oli nagu väga tore, aga ongi, et see lõpp oli kuidagi nii raske, et tegelikult on hea, et see läbi sai. Vist on kõik või? Ma arvan, et oli päris süke mitte väga uimerdav ja süke piisavalt tempokas video ja üritasime lühidalt seda kokku võtta, nii et ühesõnaga olge siis toredad ja ilusat uut aastat ja loodetavasti keegi tuleb imeline aasta, nii et sportlik aasta ka ja püsige terved. Tšau!